Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tod di porbadia na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma, manang aha na dinggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyako. Ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di bahabasahon. Jalamar pangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan di bata asi maroham di hami. Ay daktar baik kami mabahin manangaha mulo soho dongan nami. Di bahay ni sa lehom madihami roha banwa gidjang. Asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Say dongani mahami. Asa miyak kami di bagasako dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyok kamu mapatik ni debata di mingguta sadarion ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalanna ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikot dihabiari rohatta debata jal ikon holong rohatta di ibana. Asa unak kita olo mamurai manang manulun-nulun, manang marujar-rujaran naroa, manang mangaci marhite-hite guar ni di bata. Ay di natar sosak do ditangiang dohot dipuji-pujiot do si dohonon guar ni di bata. Sido yang gosad na atong rap mangidugo kumahita tutuhan di bata. Obar tu patiknay. Ale Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon na humbar tu patikni. Amen. Saja
Tatoputi madusat tanagudang itu adupan ni debata. Papaunduk jala tapasere prohatta martangiang mahita. Ali debata nami na marasiruha jala na badia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Managpigahali hami rotu jolom. Uhilala hami, rikot doa siniroham di salut hami halak pardosa. Ala ni ido ubayin na hupaserep pami diri nami sa daryod di jolom. Jala huparhatopot hami. Tung na jod do hami manibil siyan akka dalam munabadia. Songo biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siyan jolom. Ala ni dosa nami ay dang dihalo mo roham hamatian niya kapardosa. Alehamu baw ni rohana dolo mo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagi duhon nami. Dohot panglausyon nami marhite-hite pangulo nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami. Marhite-hite panidangiyon dohot hagogoon nito di purbadia. Asa tarapul situ turuhan nami madjauho. Asa patun, tigor, jala daulat kami marpangalaho. Bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabi gema baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesam ni dibata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaiho au marhitesian akadosam. Jalanung nga dilojay ho, aw marhitesian akka hajahatommo. Aw tutu, aw sadiri manalesay akka pangalausim, ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digejang. Amin. Tabigi mahata ni dibata turpuk di hari mingguon. Imananiyenet siyan Evangelium Matius biddu 23. Mamuka siyan ayat 23. Sahat rodi ayat 28. Tajahama secara responsoria. Matius biddu 23 ayat 27 saat rodi ayat 28. Marjea mahamu si boto surat dohot parise. Hamu pangaci. Ay di parsapulu hamu do akka suaswanan na metmet. Alay tading do akka patik na ummaul di baik kamu. Songon hatigoran. Para sinirohaon. Dohot haburjuon. Siulaod do nasadaon. Alay unang matading nasadaan. Marjea mahamu si boto surat dohot parise. Hamu pangaci. Ay di payas hamu do panginuman dohot makuk siya duru. Hape marisi paddobo do dohot pargado buson. Marjea mahamu si boto surat dohot parise. Hamu pangaci. Ay sumaddo hamu tutanoman na hinapur akka nadenggan berengot siya duru. Hape marisi holi-holi ni namate dohot nasa narotak. Disido yang gosahat na atong martua do akan natumangihon hata ni dibata. Jala naupiopsa. Amen.
hatidakko maha porsyaot tai. Songon na hinatidakko ni dongata saha porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba. Idu ama pargugu na suhatulusan na tumo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai. Iman na tinubun ni si Maria na gabi-gabian siotod di perbadia adorang suhabuan. Ido tu hatta na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mate tarbazal lo ibana di hau pinor silang na tuat tubano turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau huntul tu siamun ni di bata jahuba amanai pargugu na suhatu dusani di sima ibana ay mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di tod di perbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dia sisaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu do sogod daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Shalom. Salam. Tabigi majo tikting nama sa doho na nang si pamasota. Sa Daromawi tikting na maragam. Guar ni Minggu. Guar ni Minggu ta sa darion ima Minggu ke-10 dung Trinitatis. Topik ni Minggu ta ima ulahumma uhum dohot hasitongan. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. B. Permingguan doho pertangyangan sektor. Marhita tiktingon pinabetohom matuhita. Mamukka minggu sedarion diari 8 Agustus 2020 sada. Patupaotama permingguan di huriata dohot partikian ima. Pukul 7 manogot bahasa Indonesia. Pukul sia manogot ibadah sekolah minggu. Pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10.06 bahasa Indonesia. Tadi hutum ma ibadah live streaming di kanal YouTube dohot Facebook HKBP Resort Tanjung Sari. Ia permingguan remaja di pukul 10.04, dohot permingguan godang di pukul 10.30 UIP di Partikianon dang terpadupa huriata dope macohot majo. Hobar tu si ruas nana yang pasi dohot marminggu di gereja asa di parade makupon pendaftaran jalanunga di surat akka guarna B. Jala ikon masitutu dohita mengulahon protokol kesehatan dalam kurung pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala taparade B mah hand sanitizer tabe. Di akadak danak nama rumur di torun ni 10 tahun dang boy do pedohot marminggu di bagasan gereja tahun. Di minggu na neng roon pertangyangan sektor tapadu pado di bagasan gereja dohot di GSG. Hobar tu si pinagi doma haradio talo madohoti pertanggangane. Jala di mingguon khususnya di hari Rabu tapatu pado marhite virtual jom jala mergati soring mai di ganuk minggu. Jadi pertangyangan sektor di bagasan gereja garis miring GSG lantai sada ima di hari tanggal 10 sada sahatu 10 tolu Agustus 2020 sada masuk pukul 20 bodarina. Nanang marbagas tik-tik parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasom ma horeni musi hobing. Anak ni amatta marlidu nga si hobing. Tubu ni inata nurmaju boru situ meang. Ruas ni huriatta sian sektor pitu. Dohot orowana siti lastiani boru panggabian. Boru ni amatta panggabian nahinan. Tubu ni inata o boru si tanggang. Ruas ni HKBP Resort
habit carang. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada di HKBP Resort Tanjung Sari. Masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan dipatupa di hari Kamis tanggal 12 Agustus 2020 sada mulai pukul sia di ruang konsistori di Nasorang. Nah di hari Senin tanggal 10 sia Juli 2020 sada di basa-basa hotuhata sada dana boru di keluarga ni amata R. Siregar inatai Evi Borsi Hombing sian sektor 2A. Hipas dodak danahi suak songoni nang natorasna. Ruas Namoro garis miring namoding. Nah di hari Minggu tanggal 1 Agustus 2020 sada nunga merujuk ngolu ruas ni huriata ima inata Evana Hildaria Boru Lubang Tobing. Tutup usia 41 tahun nani habaluhon ni amata TF Hutapea alamat Jalan Setia Budi Pasar Sada Gang Pribadi Tolu Komplek Milano Grandia nomor 32 Sian sektor Tolu A. Tatangnya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na tininggal honna jala toktong di pargugoi itu hata. F. Pepunguan pilihan paupaton tu pembangunan ni huriata. Di minggu sadarion tanggal 8 Agustus 2020 sada di sudi permingguan patu pauta do papungu pilihan na paupaton ima lahu manupahi pembangunan ni huriata. G. Mutasi Padita HKBP Tanjung Sari. Hobar tu SKE Porus HKBP. Mutasi ma amang Padita fungsional pendeta Marhehe S Pasaribu STH sian huriat tahun. Jala di minggu sadarion di patu padu acara pangojak konon nasida gabe Padita fungsional di HKBP Laihole Distrik Dairi. Jalabor hatdo seksi perempuan niuluhon ni Padita Rolina Buang Manalu STH MM dohot inang Bibel Frow netibotor boru silaban mangudurhon na sida maddohoti ulaw ni. Tatangyak ma asa toktong diramot itu hata di perdalanan suak songoni dinggan mardalan ulaw ni gabi hasangapon di itu hata. Patadahon calon situa. Di minggu sadarion di permingguan pukul 10.30 patadahon diri ma ruas ni huriata narap dohot keluarga naung ditolopi sermon perhalado ima naing gabe calon situa nasida godangna 5 halak na parjolo Ronald Manampang Sirait inatay Borisat Turus sian sektor sadebe Arlon Sianipar ST sian sektor Tolube Lindon Johnson Siahaan sian sektor Opat C Hotman Silitonga SPD MT sian sektor Opat D Krenius Putra Sijabat SKM sian sektor Opat D Dohot Amata Joner M Bajarnahor sian sektor Pitu Tabuang Maditang Yakta ang giat di pasu-pasu jala di pergugoy itu hata nasida. Sayembara cipta lagu HKBP. Hobar tu acara sayembara cipta lagu na pinatupan ni HKBP pusat ima taringo tu berjuang bersama melawan COVID-19 di Indonesia. Adong dudu halak ruas ni huriatan nama dohoti acara perlombaan ini ima amata Situa Doktorandus ex Saudi Simbolon judul lagu lawan virus corona 19. Dohot amata des Maret na 70 judul lagu Tuhan pertanobat waktu. Tatangyakon jala tadukung manasida marhite media sosial na pinatupani panitia sayembara. J. Dana pensiun HKBP gerakan Rp1.000. Marhite tiktingon pinabotohom matusude ruas ni huriata.
Di Parade HKBP Distrik 10 Medan Aceh do sada kotak gerakan Rp1.000, Jalaboy tidak di teras, manang pintu masuk di juruni gereja tahun, ima dalat talau manupahi dana pensiun HKBP, di sudeha radio tajumulu upasat hami mauliate. Perhepengon, taidama di laporan keuangan, akapilin bulanan, perpuluhan, dohot akahamolioteon. Dia akan masuk di tik-tik sadarion, di hari minggunan yang Roma di tik-tikon. Mauliate ma di sudi ruas na pasahaton pilihan bulanon, dohot hamolioteon, perpuluhan, dohot partisipasi tu akka ulaud ni huria. Lam ditabay tu hatama pasu-pasu dihita sa luhutna. So kung di matikting na masa dohot si pamasaon. Jadi di hamuna amanami dohot inanami calon situa mengaradi mahamu patad dohot diri tu ruasta. Tujuh mahamu amang enak. Shalom. Mulai tema di Tuata, mulai tema songsoni yang di Damang Dainang Saluna. Nahu persahangapi hami amang pandita songsoni nang akka amang inang perhara lalu. Gabui mangaleo tiki di hami jongjong di jolon ima neng patadaho diri neng gabe calo situa di huriata. Jadi upatado kaima diri nami mulu au iman namar goar joner banjarnahor nahwalap boru nirajai boru hutagaol. Hami maringanan di kompleks Tebudi Pelamboyan Blok H 30 masuk sektor onom. Mulu umur nami senari 30 sia neng 40 tahun. Jadi mangido hami tu damang dainang salu asa buat kamu hami amanginang di tangyang muna asa di pargogoi Tuhani hami neng marhobas di huriata songonima atas sotik perkenalan diri Shalom Horas. Shalom amanginang song-songoni naposo bulung Horas ma dihita salutna. Upatan dahon ma diri nami au Krenius Putra Sijabat Inata Rinawati Boru Singarimbun di bahasa-bahasa untuk atta do tuhami sada danak boru ima si Natalia kelas sada SD. Kami tinggal di Jalan Sakuratulu Gang Keluarga nomor 20. Mangidu kami tu amang dot inang asa dibuan hamu kami di bagasan tangyang muna asa lamar gugu kami mangulaon pakobasion di huriat tahun khususnya di sektor 4D mulai tema di tuata mulai tema di hita salutna Horas saluma di hita. Salam. Selamat hari Minggu mari kita. Persangat hami amang perdita, amang inang situa perhalado, suang-suangani akadamang doh dainang, doh akan apa sebulung na adong di huriat tahun.
Isok kami jongjong iman yang lau patadahon diri nami na lau gabe calon situa di huriat tahun. Jadi son patadah kami mah au namar guar Ronald Manampang Sirait umur 36 tahun dalam 37. Meralamat di jalan Stella Opat nomor 16 mengalap boru nirajai boru saturi karena Florida saturi jala di pasu-pasu tuhatta tulu dana di hami sada bawa 2 boru kami masuk tu sektor sadabi jadi besok kami mertangiang mangido tangiang tu damang dainang tangiang kamu hami asaboi hami margogo lau makubasi di huriat tahun. Jadi songoni mah hira-hira nabuy hu patadah kami diri nami. Shalom, Horos Madita Salutna, kepada damai diri nami, ia au Margoar Lyndon Johnson Sehaan, umur tubuh tanggal 20 bulan 11 tahun 1972, umur 40 tahun, inata dijabu burin rajai, hot marihot buru sinurat, dainang pangit tubuh, buru marapaung, dainang simatu aku buru nenggolan batuara, 2 madak danak bawa di hami, ia alamat nami di Jalan Pelambayan Raya, Gang Impres nomor 22A, masuk tu sektor Opak C. Songoni maju partai desa kami, mulia temade Tuhani, Horas Mandita Salutna. Horas Shalom Madita Salutna. Mulia tema di debata, mulia tema nang di hamu salutna, amanami inanami full tiber, nang songoni parhaladuni ruas HKBP Tanjung Sari. Mulia tema nang hubasa tami tu hamu salutna, ruas ni Huria Tanjung Sari. Molo kami petadaho dirima di zon au margoar Arlon Sianipar mengalap boru ni rajai boru sitorus pane. Umur nami saunari 40 tahun. Kami nunga di basa-basa ontuata 2 danak bawa kalas tolu SMA dohot kalas tolu SMP. Kami maralamat di Jalan Setiabudi Gang Sehati masuk sektor Tulube. Secara khusus mau lihat tema hupasah kami tarlumubi tu parhalado di sektor Tulube, dohok ruas di sektor Tulube, nau mangaririt tami gabe parhobas, anggiak ma tutu di pasu-pasu jala di pargogoi debata, di lehon gogo di lehon habisuhon nasihat debata, anggiak boy hami mangula di huriat tahun, nang di ruas ni sektor Tulube. Songoni majona boy hupasah tami, Horas jala mau lihat tema. Horas Madita Sude, mula tema di Tuhatta, mula tema di Hita Sasudena, nang songoni sude pengurus ni Huriata, mulai sian amang padita, sude do jajara satu akka amang situa. Di patadahod kami mah diri nami di Parminggu Tasadarion, amang inang, guar nami Hotman Silitonga di sadatiki dipangido amang situa di Huriato tuhami asabui hami dohot learning manang ngacalo situa alai macai borado di rohanami amang inang alahami di bagasan haposod dope di pardagingom pamatang nami pengalaman nami alani amang inang di pangidoho kami matuhita saluhutna buat tok kamu hami di bagasan tang yang muna asaboy hami mangihuton aka amang situa doho sude pangulani huriaton mangula di huriaton. Nah selanjutnya di patadaho kami inatad di Jabu boru tapu bolon di basa-basa Tuhan mari hami 4 dadanak 2 boru 2 bawah. Nah mangihu muse amang inang hami tinggal di perumahan Torganda masuk mai tu sektor 4
de. Ima jo na boy patadaho kami tuhita saluhut na molati marihita molati madituhata. Jadi mulai hati madi hamu na hudul mamu. Tapos ada baru hatta martang yang mahita. Puji-pujian moliati oleh Tuhan pasarawan amin tuho. Siala asih holong ni roham. Taruli kami marahi pason marlas ni roha sa atu tikyon. Sudin oleh Tuhan asih holong ni roham li humokop kami. Tung peperdosa na kudak kami oleh Tuhan alay toktong do durus asih dot oleh roham humokop kami. Jemudo sisa salu da dosa nami. Untuk tarabat akasaluhut na akapasupasok na nasipatawam ito kami. Asa tugtama kami ili Tuhan majalo asidiroham dohot pasupasom. Nunga hujahaw kami ali Tuhan. Tikting na masa dohot na naisipamasahon ni Huriam. Pargugoy maali Tuhan saluhut na parhalado. Pargugoy ali Tuhan saluhut na ruasmu. Songoni ali Tuhan akadirencana nami saluhut na sayho matoktong ali Tuhan na parjulo di setiap lakhan amin. Ali Tuhan di masa tikon, ali Tuhan terlumobi di masa COVID. Tung matyagodang ali Tuhan akahamawalon na huhadapi kami. Sipata ali Tuhan, olo kami manibil sa dalammu. Sipata Tuhan ali nang lilo kami. Godang niya kaparsahiton, godang niya kamawalon. Alay posrohan nami Tuhan. Mula kotok tongdongan nami. Na buhay kami ili Tuhan, tolhas to hahipason las ni roha. Dia ka na marsahit ali Tuhan, dia ka ng dibagasan pemulihan. Gudang ali Tuhan ruas mo na wana COVID. Gudang ali Tuhan dia ka pasahiton na asing. Na so tarpajotor kami gadok marsada-sada. Kupasatami ali Tuhan tutangam mo na sida. Pasu-pasu sa luho na ali Tuhan akaubat. Lehon na lituan hapistaran di pangubati. Lehon na lituan dami do haturun ni pikiran. Suaksongoni ali Tuhan di aka keluarga na mangurus. Aka na masahit di hami. Alay itong pilo Tuhan. Gudang do pihak kahamolon na asing nahuhadapi hami setiap hari. Nasa tarpadodor hami. Dia ka aktivitas nami ali Tuhan. Songoni di aktivitas ni Huriam ali Tuhan. Na maul kami marsawar do hotho. Gudang doh beri kami ali Tuhan. Nagabi lupa marsawar dohto. Yang seharusnya di masa kami ali Tuhan napajonokot diri nami tuho. Napasal hotot diri nami tuho ali Tuhan. Do ali Tuhan pangaluan nami. Natuk mangalusi saluhu na ali Tuhan akahamulon. Akaalus nami. Pergugoy kami ali Tuhan. Asa sanggup hamil Tuhan, sanggup do hamil Tuhan mangaloy sa luhuna, sanggup do hamil Tuhan mengatasi akan segala kesulitan, moloho ali Tuhan, rap dohot kami, asimoroham ali Tuhan, songoni ali Tuhan, di amang padita, nami amang padita pasaribo, na dibagasan sa daryo ali Tuhan, na borhat ali Tuhan, na pidatugas tulekole, di patupa acara na sila disan ali Tuhan, di saluhut na pardaladan na sida, dohot akaw laon, sahat to namulak anon na sida li Tuhan di akarobongan, posrohan nami, marhahipason, marlas ni roha na sida. Naposom ali Tuhan, amang padita warnek ni siburian, nanaing pasahat to barita na uli, nagabi buhal rohani nami li Tuhan di bagasan mingguon. Ali Tuhan, pasu-paso na ko sobi, tabay habisuhon, tabay hahipason, tabay ali Tuhan akagugo na siya ko. Asa ali Tuhan taba taruli akahami di aka hatami nauli asamian ali Tuhan di hami. Di bagasan sa diyo ali Tuhan supatadaw kami do ima calon situa calon naposom naneng mangula ali Tuhan di porla mo. Ono palak ali Tuhan. Sa diyo ma ali Tuhan nasida pargugoy parbisuhi, lehon hahipason, lehon las ni roha ali Tuhan di nasida, asa ang giya ali Tuhan, gabi na posom si tutu nasida,
gabi na posom ali Tuhan akan napatariason akabarita na uli tusaluhuna ruas tusaluhuna jolma. Gurang dupi ali Tuhan si Panginoon nami na sa tapajotor kami ganu umasada-sada siya kol. Alay di botohodo ali Tuhan aha narikot di rohan nami. Pusrohan nami ali Tuhan uluamu Panginoon nami di bagasan asi lohot ang holong ni roham marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hata ni debata nagabi jamita di bagasan minggu sadaryon, ima na tarsurat di Jeremia bidu 22, ayat sada sahat rodi ayat sia. Jeremia 22 ayat sada sahat rodi ayat sia. Hujahahom madihita saluhut na takasma tapai hutihut songonom mahatani debatang. Boti hatani Jahuba. Tuat maho tu bagas ni raja sia Juda. Jala hatahom madisi hataon. Dohonom muma tangihom mahatani Jahuba ale raja ni Juda. Nahudul di atas habangsa ni si David. Ho dohot akan aposom. Dohot nani rajaanmu akan abongot tu akka harbanganon. Buti hatani Jahuba. Radoti hamu mauhum dohot hati gorang. Jala paluahamu natarsamuni sia tangan ni halak pangarupa. Jala unang mangarupa hamu
manang mabahigugo tu halak dagang, tu natading dilapin, doho tu na mabalu, jala unang duruson hamu mudar na somarpipot di ingananon. Ay molo diradoti hamu hataodeng, saya dong do masuk tupit-tupit tu ni bagasan raja akka namar habangsa di habangsa ni si David. Akka namar si huddul di hureta dohot di huda, nang ibana, nang akka naposona, dohot nani rajaan na. Halay moloso ditangihon hamu akka hataon, nunga pola marwari aho tu diriku ninna Jahuba, ikon gabi halongonan bagason. Ay songonod do hata ni Jahuba taringo tu bagas ni Raja siya Juda, gileat doho ni adyaw, alepus ni Libanon. Ikon gabi halongona doho bahenokku, gabi huta akka na somarpangisi. Jala ahu padiri hoddo pakho akka jolma pangago mangaloho, ganup mardonga sinjata, nasida manabahaw ares akka na pinilitmu, jala manipalhon tu bagasan api. Jala torop bang somamolus siyan labung ni hutaon, jala didokbe ganup tudongan. Buasa tung songoni baheno ni Jahuba tu hutaon na saybulon. Jadi dohonon nasida ma, ala natina dikon nasida padan tu Jahuba, debata nasidai, jala marsoba tu aka debata sileban, huhut mangoloi nasida. Ido yang gosahat na. Hamuna amanami inanami dohot akadongas saha porsyaon, ada sebuah dewa yang terkenal di Yunani, mereka menyebutnya Dewi Themis. Jala Dewi Themis ini katanya disimbolkan sebagai Dewi keadilan, dewa keadilan. Keadilan uhum dohot hasitongan. Jala molotasigatia kabuku dohot di Google po boyan nong tasiracing amanginang. Dewi Themis, Dewi di Yunani, Dewi keadilan, di gobarhon marhite patung manang gabar ni si Dewi Themis, dohot 3 hal yang unik. Na parjolo si malolong na ditutupi dohot kain manang abit-abit. Dungi tangan habirang na maniuk tibangan. Jala tangasiamun na maniuk podang natajom. Ahadolapatan ni simbol tanda na tuluon. Tanda na parjolo na kaning si malolong na ditutupi dohot kain manang abit-abit. Na marlapatad doi asa uhumi unang marnida bohi. Uhumi unang marnida rupa. Unang marnida marga dohot akalan na asing na. Hukum itu harus objektif, bukan subjektif. Begitu kira-kira. Buasay kon ditutupi si malolong na marhite kain manang abit-abit, asa unang marnida bohi, apakah namora manang napugos? Asa unang marnida bohi, apakah dia panggonggomi atau raja manang rakyat biasa? Itu bahen ditutup si malolong. Napaduahon di tangan habirang na adong tibangan. Buasay ko tibangan. Asados uhumi. Supaya hukum itu adil di tengah-tengah masyarakat dang tilpang. Dang borak sabula. Molo tu si A berlaku, molo tu si B dang berlaku. Asa unang masa si songoni, ujung na napaduahon dilambakon, disimbolhon na sida mahukumi dengan timbangan yang adil, nados.
Jalan na parpudi di tangga siamun na adong podang. Natung masay tajom. Lapatan na hukum itu memiliki kekuatan sebenarnya. Hukum itu memiliki kekuasaan untuk mengadili seadil-adilnya jika ada persoalan atau pelanggaran di tengah-tengah masyarakat. Jaladang sebarang dipakai hukumi, dang sebarang dipakai uhumi, dipakai uhum dang laho pasob-sob tagasna, papuas tagasna. Alai asal betul-betul adil, asal betul-betul masa uhum dohot hasitongan di tonga-tonga ni masyarakat. Hamuna ama nami inanami dohot akadongas saha persyaun lobi sianima aturan ni uhum hasitongan dohot keadilan na pinasahat ni debata barita na binuan ni panurirang Jeremia. Takas dutata si Jeremia ati amang inang. Molota jahayan nong dipamukan ni turpuk Jeremia didok disi ada orang diborkian ni dainang dopehonung ngahutad daho ninna debata jahu batu si Jeremia. Di masa ni pemerintahan Raja Zedekia di ida debata dang siad dalan na patut be uhum di pamasa rajai. Dang siad dalan na sitong be aka uhum di pamasa aka panggonggomi di tonga-tonga ni bangsa Juda. Nung ngagabe peol uhumi. Nung ngagabe peol uhumi tu aka namora, tu aka panggonggomi, alai gabe lantajom. Tu aka namekmet, tu aka napugus. Dungi muse di ida debata marhite panurirang Jeremia, nung ngagabe asing-asing be parulaon, dohot pangalahon ni aka panggonggomi, pangalahon ni raja di tonga-tonga di bangsa Juda. Nung ngatung balik ulaon niya ka raja. Raja panggonggomi yang seharusnya mangalehon perlindungan tu rakyatna. Ternyata diturpuk tadi di ayat 3. Nung ngadirupa be aka bangsoi. Dirampas hak miliknya. Yang seharusnya raja manang aka panggonggomi menjamin keamanan, menjamin kenyamanan dan kesejahteraan rakyatnya. Hape tay dan akaning diturpuk tay di dok nung ngadurus beaka mudar di tonga-tonga ni hutai. Dang dos behak ni aka pangisi ni hutai aka halak dagang aka natading dilapin yatim piatu dohot nama balu lam marsikor alai aka panggonggomi dohot raja lam martabu-tabu nasida di kursi di habang sanai. Yang seharusnya seorang raja manang aka panggonggomi ikon membela manang makatidakon hasitongan ni uhum di tonga-tongan ni rakyatna, di tonga-tongan ni bangso na ni uluhanna. Halai gabi balik do parulaon ni Raja Zedekia dohot panggonggomi pangisi ni harajau ni. Nung gabi mangarupa manang merampas. Nung gabi tertindas jala terancam be aka rakyat na mekmet. Gabi marsikor aka halak dagang na tading dilapin dohot aka namabalu. Dang dos be uhumi. Dang ditibangi be hasitongani dohot uhumi ke adilani dohot denggan dohot dos di tonga-tongani bangso Juda. Amang inang dohot akadonga saha persyaun masa dopeon di negara tahun masa doon di luar tahun masa do si songoni bahkan mungkin di tonga-tonga ni huriat tahun di tonga-tonga ni nahumalia kita toho do inian di Pancasila sila kelima di dok keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Alai itu masih jut do tilpang berat sebelah. Tung masih jut do masa ketidakadilan
di tonga-tonga ni parnguluan ni hita halak Kristen. Ada orang so pandemi, torop akadongata saha porsiaw na suboy marminggu. Na suboy pajongjong bagas joro ni debata. Alani aka IMB yang dipersulit. Alani istilah minoritas dohot mayoritas. Torop dope aka luat na so masuk listrik. Gabi hingot adong sada cerita di hutan adang adong dope lapu listrik. Rasa ita dahamu dope amang nang lapu sa porong yate. Mulai pakihian ni huta dungu iba manu ngamar birong sudi. Lawi iba marsikolahian olo dicaki doang na lang ngamar birong. Parniang gwan nibo. Arong dope na hiyama sa songoni? Arong dope rati? Jadi adong sahalak siak kuta dang masuk listrik dope di hutana. Dung tamma tibana SMA borhak ma tu kota. Di kota jupa may bana do akadongan na katordong na in na bana masongonon. Bepuang tibo-tibo nay sakotan niya di hutamunaw ninna. Alay bereng tiang listrik do kabila tung masih gajang. Hape hutanami pedek-pedek do sakotan niya bit inna. Saya itong sakotan niya bit jemuran tiang listrik ini. Oma salah satu bukti kecil realitas nama-sama di tonga-tonga ni kehidupan ni negara tahun dang dos dope keadilan ni dang dos dope kesejahteraan ni didai saluhut rakyat Indonesia. Jala keadilan ni namasa di tingkat pusat laos turut do itu tingkat terendah saha tu dua tak saha tu tingkat kecamatan daerah dohot akalan na asingna gabi laos masama nang ketidakadilan di tonga-tonga ni ngulu ni halak Kristen turun saha tu parugamoon. Masa nang di tonga-tonga ni ngulu ni halak Kristen gabi godang pangalaho ketidakadilan. Amanginang tardok 24 jomma sadari. Jala targoar pituarima di bagasan sada minggu. Piga jomma amanginang dipake hamu sian na 24 jomi sian na pituari piga jomma dipake hamu laho martangiang mamuji debata. Tarok majo kasarna karejo 12 jom. Modom doho istirahat 10 jom. Santai-santai manoton olahraga tu saha tu 4 jom. Tardok hitungan menit do sa sitong na hita martangiang di bagasa sada hari. Hitungan menit do hita mabegi renungan. Alay taulah do taheyo ni. Tapatu padoy amanginang di bagas tabi. Taparoha ma satok kita bahas channel YouTube ni Huriat Taha KBP Tanjung Sari. Dung 2 minggu di patu parenungan harian berupa video. Ngejago ya manginang 250 nama nonton setiap hari. Sian kurang lebih 1.300 kakak jemaat ni Huriat. Tu dia na di banari. Molo di patupa live streaming per mingguan ngajagoi molo ni suku nak adik-adik multimedia ngajagoi ono 10 penonton hari 2 pagi doh siang 120 tu dia na di banari. Molo di patupa pertangyangan di Huriat tahun narotu garejo 15 halak di jum ngajagoi 50 tu dia na di banari. Dohot aka lena asing. Adil do tabahen pembagian waktu manang daung. Apalagi di masa-masa pandemi ko nanti amanginang dalam losok biati. Ipatupa renungan secara tertulis. Dia do namun do baka pangulan nago tiki ina. Ipatupa secara rekaman tong do. Jadi
Segala cara sebenarnya sudah dilakukan. Alaya manginang nanaing paingoton itur pukot tu hita. Sotung song raja Zedekia dohot aka panggung gomi naung sanga terpodom partodionna. Gabe mangihut ma aka ketidakadilani masa di tonga-tonga ni pangalahona dohot pabahenan ma. Taringot tu keadilanon adong sada cerita. Yakin na memang ngahiay ton hamu na manginang. Lawak ni Batakia te. Hoa hakarejom tiki mangolu hoin na. Supir doau Pak Hakim. Pengawal ambil kunci surga. Pamasuk tu surga supiro. Tiba marong sahalak Kristen. Hoa hakarejom. Naburjo doa Pak Hakim. Ringgas doa merminggu partangyangan. Doa takka parsoran na asin. Pengawal ambil kunci neraka. Pamasuk tu neraka nina. Bahasa enak. Tu supiri nak kaning HP ugal-ugal lebih bana, mabuah metro mini, ipa masuk ko tu surgo. Tiki ugal-ugal lebih bana, akasiwana sudi martangyangi do, asa hipas-hipas selama tu tujuan. HP ho, ringgas soimu marminggu, hol nama dohor malwar jami tain na, jitu neraka dohor. Termasuk salah satu bagian dari ketidakadilan doing amanginang. Adil di saluhut pabahenan di pangalaho di tonga-tonga ni parnguluon ni hita saluhut na halak Kristen. Alani ido laus taida manang di bagasa turpuk taon. Di ayat siyai hujahahud di hita saluhut na. Didok disi jadi dohonon nasida ma ala nati nadikon nasida pada tujahuba debata nasidai jalamar sobbatu aka debata sileban huhut mangoloi nasida molotaida amanginang makalupahon dohot manadikot debata oddo mulana oddo bosirna hasesegani hadadabuni tu bagasa dosa raja Zedekia dohot aka panggonggomi. Mulana awalna ala naso ditangihon nasida do hatani debata. Ala na dihalupahon nasida do padan na tu debata. Ala ni terlumu biak kaamanamin akaning. Nang patadahod diri dijoloni ruas. Alay na rumikot na patadahod diri mahamu diadopan ni debata marhiti bagas joronaon. Sotung dihalupahok kamu. Ditinggal hok kamu pada muna dohot debata sapala naung dipilih hok kamu ngolu muna diri muna tiki muna gabi ula-ula di bagas joro ni debata di tonga-tonga ni sektor jalo hamu namain ulah hok kamu namain dohot denggan ido mulana ido sialana di boto nasida do adong padan nasida dohot debata alai di laosi. Di boto nasida do adong panuri rang Jeremia na paingot ton nasida alay rang ditangihoni. Di boto nasida do adong poda dohot pareta nasiat debata alay paula so ditangihon. Raja Zedekia doi dohot aka panggonggomi. Taida ma aka amanginang di partikiat ta saunari. Toho doi nunga gumoda ngabe tapak kita rohata di hadagingon di portibion. Toho matutunung ngajot-jot tatadikon pada tadohok debata. Nung ngajot-jot tatadikon pada tanatu debata. Taida maamanginang di partikiat si saunarion. Nung gumoda ngati kita asik atau sibuk dengan dunia sendiri. Asik atau sibuk dengan gadget, media sosial, dot akalan nasing doson namar debata ho silebat dui. Molo tayo etong do di bagasan paranguluton ganupari pigamini mahita martangiang siya mulai dungo mangat tuluhali modom dungo muse ngajagoi 10 menit. Ipetong do si patarang taulahon. HP mula manoton YouTube 2 jam sanggup do 4-5
jom tolap dohita manoton. Dos doi dohot nama bigi jamitai molo marminggu ate. Menit pertama sampai menit ketiga atar serius dope. Nabuti. Masuk tu menit paupaton saha tu palimahon ngasih busi sao bion. Ngadong bion namar kipas-kipas. Ngadong bion namang gesek-gesek pak natu lantai. Masuk tu menit paunopon saha tu pawaluhon ngabe lam hohar ate. Adong mon na hepiamon. Adong mon na lau tu toilet dot akalan na asing. Masuk tu menit pasapuluhon saha tu 15 menit ngasih adong bion marhata-hata me di kursi nai. Amin mak. Amin mak. Hape si digajang ipagajang paditay ate. Wah satu tu songoni ate amang inang dang adil tabain pembagian waktu ini. Waktu untuk Tuhan dan waktu untuk diri kita sendiri. Sian na me maju. HP ngejago itu 30 menit do sa sitong na waktu tado debata. Tarok maju mulu di permingguan lewat sia sajom. Alay buase tor murah-murah bosan. Buse saon akahitaon. HP mulu manoton YouTube na kaning. Manoto perbola, dohot akalan na asing na, mar Facebook. Ya hamu kainang, mosok silopaw na lang na mar Facebook. Tudos tusima, pangalahon ni Raja Jedekia, dohot akapanggongomina pangisi ni bagasna, na parjolo sahali na sida borhat ala naong dihalupahon, ditinggalhon padan na dohot debata, marsoba tu debata sileban, laos dihorhoni ma pangalaho ketidakadilan di tonga-tonga ni panggonggomion na di bangsa Juda. Alanido sahat manang tuhita barita nauli na binuan ni panurirang Jeremia jamita minggu sadarion. Dido panurirang Jeremia pola do tolu hali dua hali di suara honibana di ayat tolu dohot di ayat 4. Radoti hamuma uhum dohot hati goran. Radoti hamuma uhum hasitongan dohot hati goran. Ramoti hamu ulahok kamu dohot denggan. Di ayat opati molo di ramoti hamu jala di radoti hamu pasu-pasuoni de batama hamu. Alai di ayat 5 molo so ditangi hok kamu uhum dohot hasitongan nasiat de bata uhumon ni de batama hamu. Libanon haroroan ni hau ares, Gilead tano natung masay napu, alay ala mardosa pangisi ni hutai maradupod debata Libanon haroroan ni hau ares, ditaba may didabuhon tu api. Gilead tano na napu, gabi gersang may ala ni dosa ni pangisi ni hutai, songonima gobaran ni parnguluan, lubba-lubba na pinasahat ni panurirang Jeremia, tu Raja Jedekia dohot panggonggomi na asing. Maila manasida ala ni dosana, ay mololewat akabangso na asing, gabi di paila nasida ala so diramoti, jaladang diradoti, uhum hasitongan na siya debata. Ala ni do manginang, gabe luba-luba dohot singot-singot mau nang disaluhut halak Kristen di partikia saunari. Masa doi mangihuton peristiwa sejarah di bangsa Israel. Nagabe diluluh lantakan debata Jerusalem, Gilead dohot Libanon, ala ni dosa ni Raja Jedekia dohot panggonggomi na asing. Dilubahon turpukom manang tuhita saluhutna. Unang manian masa si songoni atong taradutima uhum dohot hasitongan nasiat debata. Unang mamasa panguhumon songo panguhumot tu Raja Zedekia tu bangsa Juda alani dosa nasida atong dilubahon turpukomma dipaingot turpukon hita saluhutna asa mangulu di bagasan uhum dohot hasitongan. Margogo masaluhut ruas ni huria di pasu-pasu jala di dongan itu hatta mahita. Amin. Martangya kita.
Mauliate di pasahat rohanami tuho alay Tuhan, di hatam naung hutang iho kami marhite jamita minggu sadaryon. Di paingot hodo hami marhite hatam, mangulahon dohot hasitongan. Songon parbuwe ni pangoloyon panadayo dohot parsauran nami marado poko di bagasan ngulu si ganupari. Naing suan dohot hasitongan na siya ko di bagasar roha nami. Asa huparangeho kami oni. Songon halak Kristen halak na porsea hami. Asa marparbuwe adong hataridaan na. Makit merhiti aka pangalaho. Pakatayo dohot pabahenan nami di huriam. Dinahumaliak kami dohot dilan na asing napitahin. Atong pasu-pasu sa luhut na ruas mo ng roto parmingguanon, pasu-pasu ng akar ruas mo ng patupahon parmingguon, na madohoti parmingguo di bagas na sidabi, nang pemarasing akainganan parmingguan pamujian nami diho, alay dang marasing angguasin ni roham doho dinggan ni basam di hami, sari doho Tuhan, di akan narikot di bagasan ngulu nami. Atong mauliate madiho ala ni hatam, marhite Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Tatangyak kumapiliatan at tapapungon tuado pani debata martang yang mahita. Ale debata ama namin na di banuagijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Say jalo mahigabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mahijala ramoti asa huparhasya kami pilianon. Pati buluhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amen.
Lea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarm, say Roma harajaon, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna, parhalado akan amarhobas di bagasan Minggu sadarion, pasahaton horas dihita saluhutna. Shalom.